ኦኬ ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ የዩቲዩብ ቤተሰቦች ሰላም ናችሁ ወይ? እኛ ደህና ነን። እሺ ባለፈው ፓርት 1 ወደ ዩኒቨርሲቲ መግቢያ ፈተናና መርዞቻቸው በሚል ከ2006 እስከ 2010 አጠቃላይ አንድ ላይ ያሉ ምንድነው ጥያቄዎችን ሰብስበን ነው እዚህ ላይ ዲስከስ የምናደርግበት። ስለዚህ ፓርት 1 ባለፈው ተማምረናል። አሁን ደግሞ ፓርት 2 እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ በተለይ እንግዲህ የኢትዮጵያ ዩኒቨርሲቲ ኢንትራንስ ኤግዛም ሶሉሽን ዊዝ ብሪፍ ኤክስፕላኔሽን እንግዲህ በሚገባችሁ ቋንቋ በአማርኛም በእንግሊዘኛም ስለሆነ ብትከታተሉት በጣም ታተርፉበታላችሁ። ስለዚህ ለጓደኞቻችሁ ይሄ ቪዲዮ እንዲደርሳቸው ብሪጅ ቲዩብን ሼር ከማድረግ ወደ ኋላ አትበሉ። እናንተም ሰብስክራይብ አድርጉ። ሰብስክራይብ አድርጋችሁ ቁጥር ምንድነው አንደኛ አዲስ ቪዲዮ ወዲያው እንደተለቀቀ ኖቲፊኬሽን ይደርሳችኋል። እሱን ኖቲፊኬሽን ተከትላችሁ ብሪቲዩብ እዛ ኖቲፊኬሽን ላይ ክሊክ ብታደርጉ ብሪቲዩብ ወደ ተለቀቀው አዲስ ቪዲዮ ወስዳችኋል ማለት ነው። ስለዚህ ጊዜያቸውን ጠብቀው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ኢሚዲየትሊ ወዲያውኑ ዩቲዩብ በገባችሁ ሰዓት ኖቲፋይ ያደርግላችኋል ማለት ነው። ስለዚህ ሰብስክራይብ አድርጉ። ከዛ ባለፈ ኮመንት ላይ ምንድነው ሀሳብ ካላችሁ ለምሳሌ ያልገባችሁ ነገር ካለ የሚጨመር የሚቀነስ ካለ ይሄ እንዲህ ቢሆን የምትሉት ሀሳብ ካለ ኮመንት ላይ አስቀምጡልን። ጓደኞቻችሁ እናንተ ያገኛችሁትን እውቀት እንዲካፈሉ ወይም እንዲደርሳቸው ደግሞ ማንም ይፈልጋል። ምክንያቱም ብታካፍሏቸው ያገኛችሁትን እውቀት እናንተም የሚቀንስባችሁ ነገር ስለሌለ ሼር አድርጓቸው። ከዛ ቪዲዮ ከተመቻችሁ ደግሞ ላይክ እያደረጋችሁ ቪዲዮውን ተከታተሉ። እሺ ወደ መጀመሪያ Okay, now let me start from the question number 1. Suppose f of x is equals to q of x over x into x square minus 1 where q of x quadratic function. From the following is necessary true for the graphs of f ነው የሚለው። So here look, q of x is quadratic function. Since quadratic function is degree 2 and this one is degree 3 because x times x to the power of 2 x3 or cubic function, we call it cubic function. So degree of quadratic function is less than degree of cubic or degree 3 function. So A says that x is equals 0, x is equals to 1 and x is equals to minus 1 are the vertical asymptotes of the graphs of f. Now to decide or not this one is the answer, we have to see some steps. Look, the zeros of the denominators of this function is x is equals to 0, x is equals to plus or minus 1. When you put 0 and plus or minus 1, the denominator will be 0. We know that. But since q of x is a quadratic function, we don't know about the roots of quadratic function. Now ምንድነው ቨርቲካል አሲምፕቶት ለማውራት የግድ ቨርቲካል አሲምፕቶት የምናገኘው መቼ ላይ ነው ካልን የላይኛው ከዜሮ የተለየና ታችኛው ደግሞ እኩል ነው ዜሮ የሚያመጡት የኤክስ ቫልዩ ካሉ ብቻ ነው። ለምሳሌ 0 ብንተካታችኛው 0 ይመጣል፣ 1 ብንተካታችኛው 0 ይመጣል፣ ማይነስ 1 ብንተካታችኛው 0 ይመጣል። ነገር ግን ላይኛው 0 ይምጣ 0 አይምጣ አናውቅም። because q of x is not a particular function, it is the represent of quadratic function. q of x quadratic function ይወክላል እንጂ quadratic function እዚህ ጋር ስላልተሰጠን እዚህ ጋር እነዚህ ቨርቲካል አሲምፕቶት ናቸው ብለን መገመት አንችልም። ለምን ካልን የግድ q of x particularly ተሰጥቶ ነበር ናቸው አይደለም ብለን መወሰን የምንችለው። ነገር ግን እዚህ ጋር እነዚህ ሶስቱን ቁጥሮች ታችኛው 0 ያመጣል። ነገር ግን ላይኛውንም 0 ሊያመጡትም ስለሚችሉ እዚህ ጋር እነዚህ ቨርቲካል አሲምፕቶት ናቸው ብለን መናገር አንችልም። ቢ ላይ ስናይ the graphs of f does not intersect within the horizontal asymptote የሚለው first what the horizontal asymptote of this graph ይሄ ዲግሪ 2 ነው፣ ይሄ ዲግሪ 3 ነው። ስለዚህ the degree of numerator is less than the degree of denominator. የላዕሉ ዲግሪ ከታህቱ ዲግሪ ካነሰ
ዘን ዋይ እኩል ነው 0 ኢዝ ሆሪዞንታል አሰምፕቶት ብለናል ወይም የሚል እዚህ ቀደም ቪዲዮ ሰርችላችኋለሁ። ስለዚህ የላይኛው ዲግሪ ከታችኛው ካነሰ ሆሪዞንታል አሰምፕቶታችን ምን ጊዜም ዋይ እኩል ነው 0 ነው የሚሆነው። ስለዚህ የዚህኛው ዲግሪ 3 ነው፣ የዚህኛው ዲግሪ ኳድራቲክ ፋንክሽን ስለሆነ 2 ነው። ዘን 3 ከ2 ስለሚበልጥ ወይም 2 ከ3 ስለሚያንስ ሆሪዞንታል አሰምፕቶታችን ዋይ እኩል ነው 0 ነው። እንደገና እዚህ ጋር the graphs of f does not intersect within its horizontal asymptote የሚለው ምንድነው? ሌት f of x እኩል ነው y ብንለው y እኩል ነው q of x over x into x square minus 1 አለ። ሁለተኛ ቨርቲካል ሆሪዞንታል አሰምፕቶታችን ደግሞ y እኩል ነው 0 አለ። y እኩል ነው 0 እና y እኩል ነው ይሄ ፋንክሽን ኢንተርሴክት የሚያደርጉበት ወይም እኩል ፖይንት የሚመጡበት መቼ ላይ ነው ብለን ሶልቭ ካረግን በኋላ የኤክስን ቫልዩ ካገኘን ስለዚህ at that point the graphs of the function and horizontal asymptote will be intersect each other ይሆናል ማለት ነው። እሱንም እንዴት እንደምናየው አሳያችኋለሁ። the vertical asymptote of the graphs of f is only x እኩል ነው -1 if and only if q of x እኩል ነው x square minus x ይላል። አሁን እዚህ ጋር q of x ፓርቲኩላር አንድ ኢኩዌሽን ተሰጠን። እዚህ ጋር አሁን vertical asymptoteታችን ማን እንደሆነ ማወቅ እንችላለን ማለት ነው። እዚህ ጋር ግን ኤ ላይ ስናይ vertical asymptoteታችን እነዚህ ናቸው ይላል። ውሸት ነው። ለምን? ላይኛው ስለማይታወቅ። እዚህ ጋር ግን q of x x square minus 1 minus x አለ። ስለዚህ እንተካው x square minus x አለ ኮመን ወይም ፋክተራይዝ እናደርገው x into x minus 1 አለ ታችም x into x minus 1 times x plus 1 አለ። ስለዚህ x into x plus 1 I mean x into x minus 1 በx into x minus 1 ይጣፋል 1 over x plus 1 ይቀራል። ስለዚህ 1 over x plus 1 ሲቀር የኤክስ ታችኛው 0 የሚያመጣው x እኩል ነው -1 ነው። ላይኛው 0 የሚያመጣው ግን ማንንም ቁጥር አናገኝም። ስለዚህ c is the answer. the vertical asymptote of the graph of y is only x እኩል ነው 1 if q of x እኩል ነው x ስኩዌር ነው የሚለው እሱን እናየዋለን። እስቲ ስቴፕ ባይ ስቴፕ እንየው። look let's assume or we can represent q of x by x square plus bx plus c and this one is as it is. So horizontal asymptote, when you see horizontal asymptote is y is equals to 0 because degree of numerator is less than degree of denominator. If the degree of this one I mean if the zeros of the quadratic function is 0, maybe if the zeros of this function or quadratic function is 0 or 1 or -1 ምንድነው ይሄን ፋንክሽን 0 የሚያመጣው ለምሳሌ 0 ከሆነ ያች 0 የምታመጣው እዚህ ጋር 0 የሚያመጣው አለ ያች በዛች ጣፋና only 1 እና -1 ሆሪዞንታል I mean vertical asymptoteታችን ናቸው እንላለን። ኤን እየተመተን ነው ነው ኤ ላይ ያለው ምርጫ እያየን ነው። 1 በሚሆንበት ሰዓት if 1 ስንተካ ይሄ 0 የሚመጣ ከሆነ 0 እና -1 ላይኛውን 0 ያደርጉትም 1 ግን ታችኛውን 0 ላይኛውን 0 ስለምታመጣው እሷ አይደለችም vertical asymptoteታችን አይደለች ማለት ነው። እንዴ ያልን ቼክ እናደርጋለን። ዘን ምንድነው አጠቃላይ የዚህ 0 ለምሳሌ ይሄ ወይም ይሄ ወይም ይሄ ወይም ሁለቱ ወይም ሶስቱ የሚሆን ከሆነ ላይኛው ለታችኛው ሲካፈል ሲምፕሊፋይድ ይሆናል። ዘን ዘ vertical asymptotes may not be x እኩል ነው 0 x እኩል ነው -1 and x እኩል ነው 1 ላይሆን ይችላል። may not be x እኩል ነው 0 x እኩል ነው -1 and x እኩል ነው 1። ኦኬ ወደ ቀጣዩ ማብራሪያ እንሂድ። ቀጣዩ ማብራሪያ ስናየው ለምሳሌ ቢ ላይ ምንድነው የሚለው graphs of the equation cannot intersect the horizontal asymptote ይላል። horizontal asymptote y እኩል ነው 0 ነው። ኢኩዌሽኑ አጠቃላይ ለምሳሌ y is equal to f of x ያልነው y ብንለው y እኩል ነው quadratic function over ያማ q of x over x into x square minus 1 ነው። ስለዚህ y እኩል ነው y ስለሆነ 0 እኩል ነው this one አድርገን እንሰራዋለን። ስለዚህ ሪክሮስ እናደርገው x square plus bx plus c እኩል ነው 0 ይቀራል ማለት ነው። then at this point or ይህንኛውን 0 የሚያመጣው ፖይንት ላይ ኢኩዌሽኑ የግራፍስ ኦፍ ፋንክሽን ክሮስ ዘ ሆሪዞንታል አሲምፕቶት ይሆናል ወይም እርስ በርሳቸው ኢንተርሴክት ይደረጋሉ ማለት ነው። ሲ ላይ ስናይ ሲ ላይ q of x x square minus x ከሆነ the only vertical asymptote is -1 ነው የሚለው እሱ መልሳችን ነው። then look x square minus x square minus x እዚህ ጋር ተካው ታች ያለው የተሰጠው አለ x into x square minus 1 አለ
ዘን ኮመን ስናወጣ x into x minus 1 አለ ታችኛው x into x minus 1 into x plus 1 አለ ስለዚህ ላይኛው x into x minus 1 በx into x minus 1 ይጣፋል 1 over x plus 1 ይቀራል ማለት ነው ስለዚህ ታችኛው 0 የሚያመጣው ላይኛው ግን ከ0 የተለየ የሚያመጣው ማን ነው ካለ ታችኛው 0 የሚያመጣው -1 ነው ላይኛው ግን ማንኛውም ቁጥር ብንተካ 1 ነው የሚመጣው because it is constant function ስለዚህ -1 only because the denominator will be 0 and the above numerator will not be 0 so x is equals to -1 is our vertical asymptote ዲ የመጨረሻው ኦልተርኔቲቭ እንደሚለው q of x equal to x square ነው let substitute to x square over x into x square minus 1 አለ ስለዚህ x በx አንዷን እዚህ ጋር x አለች አንዷን x ባጠፋት to x over x square minus 1 አለ ዘን ይሄንኛውን 0 የሚያመጣው ማን ነው ፕላስ ኦር ማይነስ 1 በተካ በx ቦታ 0 ይመጣል ይሄንኛውን ግን ፕላስ ኦር ማይነስ 1 በተካ ለምሳሌ ፕላስ 1 ባስገባ 2 ነው የሚሆነው ማይነስ 1 ባስገባ ማይነስ 2 ነው የሚሆነው ከ0 የተለየ ነው ስለዚህ ቨርቲካል አሲምፕቶታችን ምንድነው ታችኛውን 0 የሚያመጣ ላይኛውን ግን ከ0 የተለየ የሚያመጣ ቁጥር ፕላስ ኦር ማይነስ 1 ነው ማለት ነው ስለዚህ እሱ አወር ቨርቲካል አሲምፕቶት ነው የሚሆነው ማለት ነው ስለዚህ ምርጫው ላይ የነበረው ፖዚቲቭ 1 is only vertical asymptote ነበር ነገር ግን ፕላስ ኦር ማይነስ 1 ስለሚሆን ፌል ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ the answer will be c q of x x square minus x ከሆነ only vertical asymptoteችን x እኩል ነው -1 ይሆናል ማለት ነው when it comes to the second question which one of the following is true about horizontal asymptotes of the graphs of y equal ነው absolute value of x plus 2 over x look y equal not is the only horizontal asymptote of the graph ይላል b y equal ነው 1 and y equal ነው -1 are horizontal asymptotes of the graph ነው የሚለው እሺ እንየው አንድ ባንድ እንየው ስለ horizontal asymptote of this function እውነት የሆነው ነው የሚለው now look here there is absolute value of x that means absolute value function አለን እዚህ ጋር absolute value function ዲፋይን ስናደርግ absolute value of x ማለት ፖዚቲቭ x የሚሆነው መቼ ላይ ነው x ከ0 ከበለጠ ወይም 0 እና ከዛ በላይ ከሆነ ፖዚቲቭ ከሆነ ማለት ነው x ፖዚቲቭ ከሆነ ፖዚቲቭ x ሆኖ ይቀመጣል x ከ0 ካነሰ ደግሞ ኔጌቲቭ x ሆኖ ይቀመጣል ስለዚህ ሁለት ኦፕሽን ነው ያለን absolute value of x ማለት ሁለት ፋንክሽን ነው ማለት ነው ሁለት ፒስዋይዝ ፋንክሽን ነው እንደውም ፒስዋይዝ ፋንክሽን ነው አንደኛው x ከ0 እና ከዛ በላይ ከሆነ absolute value of x ማለት እኩል ነው x ነው x ደግሞ ኔጌቲቭ ከሆነ absolute value of x ማለት ኔጌቲቭ x ነው ስለዚህ ሆሪዞንታል አሲምፕቶታችን ማለት እንግዲህ ሆሪዞንታል አሲምፕቶት ስናይ በሁለት መንገድ ነው የምናገኘው አንደኛ የላይኛው ሊዲንግ የላይኛው ዲግሪ ታችኛው ዲግሪ ወይም ዲግሪ ኦፍ ዲኖሚኔተር is equal to degree of numerator ከሆነ then the horizontal asymptote will be the leading coefficient of numerator divided by the leading coefficient of denominator ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ በዛ ሰዓት ፕላስ ኦር ማይነስ 1 ይሆናል ማለት ነው ለምን ካለ absolute value of x ማለት minus x ነው x ኔጌቲቭ x ነው ስለዚህ minus x እና x ሲሆን ላይኛው ታችኛው ግን as it is ፖዚቲቭ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ፕላስ ኦር ማይነስ 1 የኛ ሆሪዞንታል አሲምፕቶት ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ወደ ሶስተኛው ጥያቄ ስንመጣ ምንድነው የሚለው if f maps from a to b and g maps from b to c are functions then which one of the following is true about the composition function ነው የትኛው ነው የሚለው አልተርናቲቮቹ ተቀምጠዋል ስለዚህ እኛ እያንዳንዱን እንዴት ምንድነው የሚለው እስኪ አንድ በአንድ እናየው look when you come to the first alternative domain of graph composition function ነው domain of graph is a subset of domain of f ነው የሚለው ይሄ መጀመሪያ እስኪ ከቀላሉ ነው domain of f ማለት ነው የf ዶሜን ማለት ነው የf ዶሜን ማለት a ነው ሬንጁ ደግሞ ለf b ነው የg ዶሜን ማለት ነው b ነው
የጂ ሬንጅ ደግሞ ሲ ነው ቢኮዝ የቢ ኤሌመንቶችን ጂ ውስጥ ሳስገባ ወይም ፋንክሽኑ ጂ ከተባለው ፋንክሽን ሳስገባ ነው ሲ ማገኘው ስለዚህ ሲ ኢዝ ዘ ሬንጅ ኦፍ ጂ ኤንድ ቢ ኢዝ ዘ ዶሜን ኦፍ ጂ ነው ኤ ኢዝ ዘ ዶሜን ኦፍ ኤፍ ኤንድ ቢ ኢዝ ዘ ሬንጅ ኦፍ ኤፍ ነው ማለት ነው ስለዚህ ዶሜን ኦፍ ጎፍ ማለት ዶሜን ኦፍ ጂ ኦፍ ኤፍ ኦፍ ኤክስ ነው ለምን ጎፍ ማለት ጎፍ ኤክስ ማለት ኤፍ ኦፍ ጂ ኦፍ ኤክስ ወይም ጎፍ ኤክስ ማለት ጂ ኦፍ ኤፍ ኦፍ ኤክስ ስለሆነ ስለዚህ ዶሜን ኦፍ ጎፍ ማለት ዶሜን ኦፍ ጂ ኦፍ ኤፍ ኦፍ ኤክስ ማለት ነው ዶሜን ኦፍ ጂ ኦፍ ኤፍ ኦፍ እንግዲህ ዶሜናችን ለኤፍ ኤ ነው ብያለሁ በኤክስ ቦታ ኤ ነው ማስገባው ኤፍ ኦፍ ኤ ማለት እኩል ነው ቢ ይሆናል ለምን ኤን ባስገባው ቁጥር ወይም ለኤፍ ዶሜን ኤ ከሆነ አውትፑት ኤ ወይም ሬንጁ ቢ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ዶሜን ኦፍ ጂ ኦፍ ኤፍ ኦፍ ኤ ማለት ቢ ነው ዶሜን ኦፍ ጂ ኦፍ ቢ እኩል ነው ዶሜን ኦፍ ጂ ማለት ቢ ነው ማለት ነው ዶሜን ኦፍ የጂ ቢ ነው ቢኮዝ የዚህ ጋር የጂ ዶሜን ቢ ስለሆነ ቢ ዶሜን ኦፍ ኤፍ ኤ ነው ብያለሁ እዚህ ጋር ዶሜን ኦፍ ኤፍ ማለት ኤ ነው ስለዚህ ቢ ኢዝ ዘ ሳብሴት ኦፍ ኤ የሚለው ፎልስ ይሆናል ዘ ሳብሴት ኦፍ ኤፍ ይላል ስለዚህ ኖት ዘ ሳብሴት ኦፍ ዶሜን ኦፍ ኤፍ ይሆናል ማለት ነው when it comes to the second alternatives domain of gof is not the subset of domain of f ይላል look look here range of gof is not the subset of range of g ይላል ስለዚህ ይሄን ነው የምናየው range of g ማን ነው c range of g is c look range of g c now range of gof means range of gof ማለት range of gof means range of g of f of x ነው f of x ማለት f of a ነው because when we must take the elements of a in the place of x so f of x means ዶሜናችን a ስለሆነ f of a ነው የምንለው በኤክስ ቦታ የምናስገባው a ነው f of a ማለት ደግሞ b ነው because የኤሌመንቶች ስናስገባ የምናገኘው b ነው ስለዚህ g of f of a means g of b ይሆናል g of b f of a ነው የቀየርናት b ትሆናለች ማለት ነው ስለዚህ range of g of b ማለት የg of b ወይም የg ሬንጅ ማለት ነው c ነው c ይሆናል c is the subset of range of g ማለት c ነች ስለዚህ c is the subset of c በሰብሴት ህግ for any set a is the subset of s ስለሚል c is the subset of c is true ስለዚህ not the subset ስለሚል ይሄን ፎልስ ነው ማለት ነው when we come to the alternative c domain of gof means is equals domain of g of f of x ነው domain of g of f of a ነው f of x ማለት f of a ነው f of a ማለት b ነው domain of g of b ነው ስለዚህ የg ዶሜን ማለት ነው b ነው የg ዶሜን b ነው domain of f ማለት ነው a ነው domain of f ማለት a ነው ስለዚህ b is not the subset of a ይሄም true ነው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር domain of gof ማለት b አግኝቻለሁ domain of f ማለት a ነው ስለዚህ b is not the subset of a ለሚለው እውነት ነው ማለት ነው ስለዚህ the answer will be እዚህ ጋር c ነው ማለት ነው እስኪ ዲን ነው ዲን ስናይ range of gof ማለት range of g of f of x ነው range of g of f of a ነው f of x ማለት f of a ነው በx ቦታ a ነው የምናስገባው f of a ማለት b ነው range of g of b የg range ማለት ነው c ነው ማለት ነው ስለዚህ range of g means c ነው c is the subset of not the subset of range of f ማለት የf range ማለት ነው b ነው ስለዚህ c is not the subset of b ሆናል c is not subset of b then the answer will be c okay when it comes to the fourth question look if the point 3 comma minus is on the graph of y is equals to f of x then which point is on the graphs of y equal to f inverse at x ይሄንኛው y equal to f of x ግራፍ ላይ የሚገኝ ፖይንት ከሆነ f inverse ላይ የሚገኘው f inverse ግራፍ ላይ የሚገኘው ፖይንት ማንኛው ነው የሚለው ይሄን ሪቨርስ ማድረግ ነው 3 ኮማ minus 2 የf
ኤሌመንት ከሆነ -2,3 is the element of f inverse በሚለው ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ባጭሩ መልሳችን ሲ ነው የሚለው ሪዝናችን ደግሞ በዚህ መልኩ እንገልጻለን ማለት ነው። given 3, -2 is an element of f of x ስለዚህ 3 point -2 is an element of the function f of x now then -2,3 is an element of f inverse at x now because if from the definition of inverse function if x, y is an element of f of x then y, x is an element of f inverse at x now ስለዚህ በዚህ መሰረት the answer will be C. The answer will be C. When it comes to the fifth question, the other question, which one of the following is true about the graphs of f of x is equals x to the power of 3 minus x over x to the power of 3 into x minus 1? Look, this one is degree 3 and this one degree 4. Then from here, horizontal asymptote 0 no, because degree of numerator is less than degree of denominator. Degree of denominator 4 ነው degree of denominator 3 less than 4 ስለሚሆን y equal to 0 is horizontal asymptote ነው። እስኪ እያንዳንዳቸው እናያቸው። the vertical asymptote of the graph are x equal to 0 and x equal to -1 ይሄን አሁን ሲምፕሊፋይ አድርገን ነው የምናየው። እዚህ ጋር x equal to 0 ብንተካ ይሄን 0 ያመጣዋል። x equal to 1 ብንተካ እዚህ ጋር 0 ያመጣዋል። ከዚህ ጋር ማን ስንተካ ነው 0 የሚያመጣው። ስለዚህ የላኛውን ከ0 የተለየ የታችኛው ደግሞ እኩል ነው 0 የሚያመጣው ቁጥር እሱ የኛ ሆሪዞንታል አይን ቨርቲካል አሲምፕቶት ነው ብለናል። የኛው ሆሪዞንታል አሲምፕቶታችን 0 የሚሆነው ወይ እኩል ነው 1 ይላል። ይሄ ፎልስ ነው። እስኪ እያንዳንዱን እንየው። when it comes to solution look, the given function is this one. Domain of f is a number without 0 and 1 because when you put 0 a number over 0 and define when you put 1 when you put 1 here 1 minus 1 0 0 times a number 0 no a number divided by 0 and define. So domain of f real number without 0 and 1. Now let us factorize. When you factorize the numerator 1 x into x squared minus 1 ይመጣል። ታችኛው ደግሞ x to the power of 3 as x minus 1 is as a given. So this one means x into x minus 1 times x plus 1 ይሄንኛው ደግሞ x to the power of 3 into x minus 1 አለ። x minus 1 በx minus 1 ይጠፋል። እንደገና ይቺ x በአንዱ x ትጠፋለች። መጨረሻ ላይ የሚቀረው ማን ነው? x plus 1 over x squared. Then the only vertical asymptote will be 0 because ታችኛውን 0 የሚያወጣው 0 እንተካ ነው። ላይኛውን ደግሞ 0 ብተካ ከ0 የተለየ የሚመጣው ማለት። ስለዚህ ምን ጊዜም ሆሪዞንታል አይን ቨርቲካል አሲምፕቶት ስንፈልግ ምንድነው ከታችኛው እንጀምራለን። ታችኛውን 0 የሚያመጣው ቁጥር እንፈልግና ያ ቁጥር ላይኛውን 0 ካመጣው ቨርቲካል አሲምፕቶት አይሆንም። ነገር ግን ላይኛውን ከ0 የተለየ ካመጣው ግን ቨርቲካል አሲምፕቶት ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ቨርቲካል አሲምፕቶት ማለት x = 0 ይሆናል። ሆል እዚህ ጋር ሆል አልተጠየቅንም። ነገር ግን ሆል ከተባለ ደግሞ የተጣፈው ቁጥር ለምሳሌ x - 1 አለ x - 1 አለ። ይሄ በዚህ ተጣፍቷል። ሆል at x = 1 ላይ ይኖራል ማለት ነው። ሆሪዞንታል አሲምፕቶታችን y = 0 ነው because degree of numerator less than degree of denominator ስለሆነ ወደዚህ ስንመጣ the graphs intersect its horizontal asymptote at the point this one ይላል። አሁን የኛው ቨርቲካል አሲምፕቶታችን ኦንሊ የሚሆነው 1 ነው። ነገር ግን 0 ስለጨመረ ፎልስ ነው። የኛው ሆሪዞንታል አሲምፕቶት y = 0 ነበር መሆን ያለበት ፎልስ ነው። ወደ ሲምንታ ስለዚህ ግራፉ ሆሪዞንታል አሲምፕቶት የሚቆርጠው at -1,0 ነው ወይም at x = -1 ላይ ነው እንደማለት ነው። እስኪ ነው y = ነው ሲምፕሊፋይ ካደረግነው በኋላ ይሄን አግኝተናል x + 1 over x squared f of x ማለት y ነው ስለሚል እንደገና ሆሪዞንታል አሲምፕቶታችን y = 0 አለ። ሲንስ y = y x + 1 over x squared እኩል ነው 0 ብለን እንሰራለን ማለት ነው። y = y ስለሆነ ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው። መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው። ማብራሪያውን ስንቀጥል ሲንስ y = y then x + 1 over x squared እኩል ነው 0 ይሆናል። የቨርቲካል አሲምፕቶት 0 ማለት ነው። ይሄኛው ደግሞ ኢኩዌሽኑ ማለት ነው።
ስለዚህ ሪኮርስ እናደርገው ኤክስ እኩል ነው -1 ላይ ይሄ ኢኩዌሽን 0 ይመጣል ማለት ነው። -1 ተካ -1 + 1 0 0 ኦቨር 0 እኩል ነው 0 እኩል ነው። ስለዚህ ኤክስ እኩል ነው -1 ላይ ኢንተርሴክሽን ፖይንታችን እናገኛለን። ወይም at x እኩል ነው -1 the horizontal asymptote crosses or the graphs of the given function cross its horizontal asymptote at x እኩል ነው -1 ማለት ነው። ስለዚህ ፋንክሽኑ ላይ -1 ብንተካ y of -1 እዚህ ጋር y of -1 ብተካ -1 + 1 over x square -1 whole square ብናደርግ 0 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ -1, 0 is the point at which the graph intersects its horizontal asymptote ይሆናል ማለት ነው። When it comes to the other question, which one of the following is the inverse of f of x equal to x and 8x the power of 3 plus 12? Now let's see step by step. F of x is given here, 8x the power of 3 plus 2 required f inverse at x now. Inverse ነው የተጠየቅነው። step 1 ምንድነው የምናደርገው? y እኩል ነው f of x። ይሄን f of x ያልነው y ብለን መጻፍ ነው። then y እኩል ነው 8x the power of 3 plus 2 ይሆናል። ምንድነው ያደረግነው? እዚህ ጋር f of x እንትነው y ብቻ ነው የተካነው። ሁለተኛው ኢንተርቼንጅ ስቴፕ 2 ኢንተርቼንጅ ቫሪያብልስ ነው። ኤክስን ዋይ ዋይን ደግሞ ኤክስ እንላለን። ስለዚህ ኤክስ ይቺ ዋይ ነበረች ኤክስ አልኳት፣ ይሄኛው ኤክስ ነበረ ዋይ አልኩት። ስለዚህ ኤክስ እኩል ነው 8y the power of 3 plus 2 then this implies that solve for y step 3 ለy ሶልቭ ማድረግ step 3 ለy ሶልቭ ማድረግ። ስለዚህ yን ሶልቭ ለማድረግ ይችን 2 ወደዚህ ላምጣትና 8y the power of 3 እኩል ነው x minus 2 ይሆናል። yን ብቻውን ለማስቀረት y the power of 3 እኩል ነው x minus 2 over 8 አደርገዋለሁ። ኦቨር ሲከፍል ለ8 ሲከፍል ለ8 አድርጌ ማለት ነው። ዘን yን ብቻውን እንድትቀርልኝ ሰርድ ሩት ኦፍ 3 ባስገባው ይሄ በሰርድ ሩት ይጣፋል። ይሄን ግን አዜት ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ማለት is equals to third root of x minus 2 over third root of 8 ነው ማለት ነው። third root of 8 ማለት ነው። ስለዚህ half of third root of x minus 2 ይመጣል ማለት ነው። በዚህ መሰረት ማለት ነው y እኩል ነው half of third root of x minus 2 እኩል ነው f inverse at x። ይሄ ነው እንግዲህ ኢንቨርሳችን ይሆናል። therefore f inverse at x ማለት እኩል ነው 1/2 times third root of x minus 2። ይሄ ምርጫ ላይ ነው ያለው b ላይ then the answer will be b. When it comes to the other question, f of x equal to x to the power of 3 and fog x equal to 4 root of x, then what's the value of g of 8? So እዚህ ጋር እንዴት ነው የምንፈልገው? look f of x equal ነው square root of x to the power of 3 ነው and fog at x is equals to 4 root of x ነው. then g of the required point is g of 8 is equals to how much ነው? then f of g of x means fog x ማለት f of g of x ማለት ነው is equals to the square root of g of x the power of 3 እንደማለት ነው። በx ቦታ g of x እናስገባለን ማለት ነው። f of g of x means f of x በምንልበት ቦታ በx ቦታ g of x እናስገባለን ማለት ነው። f of x ማለት ነበር x the power of 3 cube square root of x the power of 3። ስለዚህ square root እንዳለ ነው በx ቦታ g of x እናስገባለን። ከዛ ስር ያለች እኩል ነው ከማን ጋር እኩል ነው? ከfog x ጋር። fog x ማለት ሰጥቶኛል 4 root of x። ስለዚህ ለምሳሌ አሁን እዚህ ጋር ምንድነው መፈለግ ያለብን? g of x መጀመሪያ g of 8 ጋር መፈለጋችን በፊት g of x ማለት ነው። ስለዚህ g of x ብቻውን ለማስቀረት ይሄኛውን ምን አደርጋለሁ ማለት ነው the power of 2 ባበዛው ምን ይሆናል? the power of 2 ባበዛው ይሄኛው 2 ስኩዌር ያጠፋልኛል። ይሄኛው 2 ደግሞ በዚህ መልክ ይሆናል ማለት ነው። ይሄ
for the root of x ማለት x the power of 1 over 4 ነው the power of 2 ካሳረገው ይሆናል ማለት ነው then this implies that g of x ብቻውን እንድትቀር the power of 1 over 3 the power of 1 over 3 ማብዛት ነው እንግዲህ እዚህ ጋር የተሰጠው እዚህ ጋር x the power of 1 over 4 the whole 2 ማለት 2 over 4 ማለት ነው x the power of 2 over 4 means 1 over 2 ማለት ነው then እዚህ ጋር ደግሞ x the power of 3 ስለሆነች the power of 3 the power of 3 I mean the power of 1 over 3 the power of 1 over 3 ሲያበዛው ይሄ በሰው ይጣፋና x the power of 1 over 6 ይሆናል ማለት ነው g of x ማለት ይሄ ማለት ነው then g of 8 ማለት 8 the power of 1 over 6 ማለት በx ቦታ 8 ማስገባ ነው ይሄ ማለት 8 the power of 1 over 3 times 8 the power of and 8 the power of 1 over 3 the power of 1 over 2 እንደማለት ነው እሺ ይሄ 8 the power of 1 over 3 ማለት third root of 8 እንደማለት ነው the power of 1 over 2 ነው ስለዚህ third root of 8 ማለት 2 ነው 2 the power of 1 over 2 means root 2 ስለዚህ the answer will be C the answer will be ኦኬ በስተመጨረሻ ማለት ፈልገው ነገር ምንድነው ተጨማሪ ቪዲዮዎችን በተለይ አዳዲስ ቪዲዮዎች ሲለቀቁ ወዲያው እንዲደርሷችሁ ብሪጅ ቲዩብን ሰብስክራይብ ከማድረግ ወደ ኋላ ተባሉ ሰብስክራይብ አድርጉ በተለይ አዳዲስ ቪዲዮዎች ወዲያው እንዲደርሷችሁ ኢሚዲየትሊ ኖቲፊኬሽን ይደርሳችኋል ዘን በዛ ኖቲፊኬሽን አማካኝነት ገብታችሁ አዲስ የተለቀቁ ቪዲዮዎችን እንደዚህ ትምህርታዊ ቪዲዮዎችን ታገኛላችሁ ማለት ነው እናንተ ያገኛችሁትን እውቀት ደግሞ ጓደኞቻችሁ እንደርሳችሁ ትፈልጋላችሁ ምክንያቱም ደግነት ማድረግ ምንድነው ደግነት ካልተከፈለበት ለምን ክፉ ነው ሼር ብታደርጓቸው ለእናንተም ምንም የሚጎልባችሁ ነገር የለም ሌሎቹም እናንተ ያገኛችሁትን እውቀት በተመሳሳይ ያገኛሉ ማለት ነው ሼር አርጓቸው በፌስቡክ ሊሆን ይችላል በቴሌግራም ሊሆን ይችላል በተለያዩ ሶሻል ሚዲያዎች ጓደኞቻችሁ በሚገኙበት ወይም ኮሙኒኬት በምታደርጉበት ሁሉ ሼር አድርጉት ከወደዳችሁት ላይክ አድርጉት እንደገና መስተካከል የሚገባችሁ ኮሜንቶች ካሉ እንዴት ሰራላችሁ የምትፈልጉት ጥያቄዎች ካሉ አጠቃላይ ስለ ቪዲዮዎቹም ሆነ ስለ ብሪጅ ቲዩብ ስለያዘው አቋም ወይም ወደፊት እንግዲህ በዚህ እንቀጥላለን ብለን እናስባለን ስለዚህ ያላችሁን ሐሳብ ኮሜንት ላይ አስቀምጡልን